ke moe. O whalai ki Lealofi, Haunga. Me whanau Akoako e wahenga o Lynn. Lealofi. E tohi pehi ngā mo nonga i Akoako o wahenga Lynn. Ana malo at ka te koe mau whaai e tau Akoako. Ui e mea koe mare lahi. Lea Fononga. Ako e kore whamane mone pe koe hufanga pehe lotu. Lealofi. Kei ke a mea mau. O kore whamane mone ake ke mea mai o hui e pare. O e teki teki. O tola e taho awhe. E ino na awa te o ki whamiri. Mari koe Lynn. Kei te tau O kore Lealofi ke a mai o hui e pare o. Kaina Tauolunga o Akoako o wahenga koe Lynn. O sea, Akoako fia ale. O tātaki Akoako katoa wahenga koe Lynn o mea mai. O Tauolunga whakaosi e mo e ka haino e raho.